Jamani, natamani kutumia chakula. Hii ni bugali ya muhogo lakini imenikoroga. Na hii ni kipande ya kikwanga. Mimi ni mtu ambaye sikuwa nakula bugali ya muhogo. Sikuwa nakula sibusongake. Mume wangu ndio anakuwa anafurahia. Na hapa ni mgulu ya mbuzi. Mgulu ya mbuzi. Mamangu alikuwa anapenda sana mgulu ya mbuzi. Sasa, kwa nini nafanya hii video? Nitafuta kuhimiza watu, tusiwe tunahukumu watu sababu ya chakula. Fulani anakulaka hii, fulani anakulaka hii, sio vizuri. Wanasemaka hii goût na couleur, haifai kuwa na idiskite. Haifai kuwa kabisa kuna bebana juu ya chakula. Ufalme wa Mungu haiko chakula, haiko ni haki, ni kweli. Sasa kuna dada mwa aliniambia, Mire, ulisema kuna kulaka dende cobaye cochon d'Inde. Nikamwambia ndio mimi nakulaka na nilikuwa nazifuga sana, nilikuwa naziua na zikula. Akanambuzi nisemeshete. Nikamwambia nini? Sasa wewe ule dada ni mzungu. Nyiwe mnakulaka ma escargot, mnakulaka mabitu bimwa manyama zenye ziku zinatoka damu. Mimi siwezi nikakula vile. Akanambia omata bile abio afadhali, lakini unakulaka. Nikamwambia mimi nakula na migulu ya mbuzi, nakulaka na migulu ya kuku, kichwa ndio mimi napimaka kichwa ya nguruwe ndio ilinishindaka, ila hayo hapana. Lakini kuna wengine ambao wanakula hivi, huko na mila yao na desturi zao hivi. Najua watu wa hata Rwanda tuko na pana batuchinjie mbuzi banatupa migulu. Sijui kulikuwa natupa na kichwa sikumbuki. Lakini Kongo banakulaka hivi. Tukienda hata mu masoko ya bandibu ya barabu, unaonaka banauzisha bichwa fasi yabo, migulu fasi yabo. Mimi nilikuwa na hukumu sana watu ya Bashinois. Nilikuwa sema siwezi enda mu resto chinois, sibamini yake kabisa. Lakini kila batu biko na mila zabo na desturi zabo. Tusiku tunabebana juu ya chakula. Mwenzenyu akikula hiki, mwingine anakula hiki, shukuru Mungu. Lakini usianze kumhukumu. Ningesema vitu mimi nakulaka. Hata watoto wanaambia mama. Nabo kubi wanakulaka sama fromage ya chèvre ya mbuzi. Vitu mimi wanakulaka mimi naonaka siwezi bikula. Yaani kama mwenzenyu anakula, shukuru Mungu kwa ajili yake. Njo vile. Hata kama mgulu yangu habakuitengeneza mzuri, mie naikulaka. Bugali ya muhogo, mimi naanza kuikula sababu hainenepeshanaki. Nishaanza kuogopa kabisa pia kunivimbisha. Hapana masemule Njo vile ndugu zangu, merci. Sikuwa nafikirika ningemaliza ile bugali, ile chakula. Injo imenishinda hii. Na mifupa inakuwa mzuri kukotele ile inakuwa ndani ile mai ile mafuta ya ndani. Ni ya mzuri sana kwa watu wanagonjwa mifupa.